Дороолоруҥ модун биэриини сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, бу сырыыга модун биэриигэ Дыгын оонньууларыгар быйыл эмиэ ох курдук оҥосто бэлэмнэнэ сылдьар кынаттаах кылыыһыты Яков Дмитриевы кытта билсиэхпит. Яков, здорово. Здорово. Туохунан хата дьарыктана дьал. Дьарык буолар. Асардаҥа дьарык. Бүгүн ыстаныы күнэ уонна сүүрүү күнэ. Уонна көрдүк тутуннум. Уонна билими ордуннаҕына охтуохпун сөп. Неделя то бэм аттаран биэрэбит маннык туунан программанан барда. Аны хорох күҥҥэ штанга, хорох күҥҥэ мас тардыыта, аны хапсаҕай, аны тутуу маннык бардын дьүөрэлээх. Сэттэ көрүҥ сүрдээх элбэх, ол иһин үчүгэйдик маннык корректировкалаан биэрэбит. Көрүҥ аайы тустунан тренердаахпын. Холобура, маска Дмитрий Савин кэлэн балтын кытта дьарыктыыллар. Сүүрүүгэ Михаил Руфов, хапсаҕайга эмэ туһунан Дьулус Николаевич диэн курдук тустуһун дьарыктанабыт диэх курдук. Хайа улуустан ханнык нэһилиэктэн төрүттээххин? Мин Кэбээйи улууһун Чагда бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Онно төрөөбүтүм, онно улааппытым, онно оскуоланы бүтэрбитим. Онтон ийэм Дмитрий Марьяна Марфеновна эмиэ Кэбээйи Кэбээйиттэн төрүттээх. Онтон аҕам буоллаҕына эмиэ Дмитрий Федор Николаевич эмиэ Чагдаттан төрүттээх. Ол иһин төрдүм Кэбээйи буолар. Уонна бииргэ төрөөбүттэр хаскытый уонна кинилэр туох да дьарыктаахтарый? Бииргэ төрөөбүт биһи төрдүбүт. Ол курдук биһи спортивнай семья буолабыт. Ол курдук балтым Дмитрия Фаина Федоровна мастардыытыгар Россия маастара буолар. Убайым буолла атаҕын ютугар КМС Давыд Дмитриев. Онтон быраатым буоллаҕына тохсус кылааска үөрэнэр. Онтон бэйэтин сааслаахтарыгар республика чемпиона буолар. Эмиэ мастардыытынан дьарыктанар. Ол курдук аҕам эмиэ мастардыытыгар мастер спорта буолар. Ол курдук бэйэтэ эмиэ кэмигэр түөттэ Манчаарыгыттан түөт мэтээллээх. Онтон ийэм буоллаҕына эдэр сылдьан эмиэ волейболистка. Ол спортивная семья дьиэгэргэнэбит. Төрөппүттэргитин батан спортсмен буоллахыт. Бастакы хардыыларыҥ, бастакы кыайыыларыҥ хайдах кэлбиттэрэ? Бастакы кыайыыларым де, бастакы кыайыыларым то аан бастакыбын тоққа мэтээлларым диэн тоққа бутум иккис класска дьаммын тустууга. Тимофей Сметанин Көҥүл тустуу. Көҥүл тустуу буолбута, Михаил Ишиппыта. Ол күрэхтэһиигэ тиийэн аан бастакыбын иккис миэстэ Онно кыайбытым, иккис миэстэ буоламмын сүрдээн үөрбүтүм. Онтон спорт миэхэ уже спортка киирбитим онтон ылта. Ото бу саха төрүт дэгит оонньууларыгар хайдах кэлбиккиний? Саха муҥур буоллаҕым мин туохха Итинчэ 22 сыллаахха Дыгын үйэтин королороммун эһиил кыттар эппин диэмин сыл-сорок туруоранаммын сүбэ сыллаахха уже кыттыбытым путевкаламмын уже киирсибитим. Ата ол инниттэн син биир многоборьеҕа биир киирсэр этим. Атах оонньуу бэйэм основном атах оонньуур буоллаҕым дии. Ол атах оонньуу дьоҥҥо син биир ыһыахтарга ол бу күрэхтэһиигэ биир киирсэр этим. Ол иһин многоборье миэхэ сүрдээх чугас. Ото бу бастаан Дыгын оонньууларын эрдэттэн көрө сыртаан дии. Ол көрө сылдьаҥҥын хаамай кими кими маннык кумир оҥостор диини. Биир оҕо эрдэхпиттэн көрөбүт син биир бары семьянан көрөбүт. Ол иһин биир хас биирдии киһи маннык ыалдьар киһилээх буолар этэ. Биһиги оҕо сыртахпытына Иван Васильевич, Николай Дьяконов киирсэллэрин көрөр этибит. Онтон ол кэлин Егор Филипповтааҕы көрөммүт уже Перемен оҥостобуппа. Спорттун ураты туох дьарыктааххыный? Үөрэх, үлэ? Спорттун ураты билигин тоха үөрэнэ сылдьабын магистратура иккис бастакы курска бүтэрдим. Билигин иккис курска үөрэнэ сылдьабын. Та бэйэм основной үөрэҕим туох инженерно-технический институту бүтэрбитим, бакалавр. Опа, точно все. Дьара Фаина бу Яков кыра дааттан та бидер биден улааттаҕан дибиге оонньоон көрүлээнди. Оҕо сылдьан кини хайдах этэй? Яка мигиттен алты сыл улахан, кыра даҕаттан спордунан дьарыктанар этэ. Кинини көрөн улааппыт буоламмын олус мотивациялыыр миигин, убайдарым миигин мотивациялааннар маннык улахан ситиһиини ситистим диэхпин баҕарабын. Миэхэ холобур буолаллар. Кини күрэхтэһэр бириэмэтигэр, конечно, олус долгуйабын. Киниэхэ ыалдьабын. Пьедесталга таҕыстаҕына олус диэн киэн туттабын. Бу хас биирдии мэтээлэ ыарахан түгэнтэн кэлэр диэхпин баҕарабын. Күүстээх дьарыктан, күүстээх дисциплинаттан. Кини хайаан даҕаны сыалын, задачатын хайаан да ситиһэр. Ону кыра сырыттахпына, холобура, миэхэ этэр этэ, эн дьиҥнээхтии баҕарар буоллаххына, үрдүгү ситиһиэҥ диэн. Эн дьиҥнээхтии ис иститтэн тугу гынаххын баҕараҕыный диэн бэйэбитин ыйытар этэ. Ону эн баҕаран туран дьарыктанар буоллаххына, хайаан да ситиһиэҕиҥ диир этэ. Дыгын оонньуулар буола турдаҕына бастакы күнэ бүттэ. Ол ол күҥҥэ тугунааты холбота төһө бэлэмнэнэ төһө куоттугутуй бу ататтары Көрөбүт, аһаа, хайаан даҕаны күрэхтэһиибиттин кэннэ сетканы көрөбүт, хайдах киирсибитин, анализтаан бартын үөрэтэн көрөбүт. Чтоб аныгыскытыгар сыспатын гына. Та күрэхтэһэргин ити ити убайыҥ, балтыҥ бииргэ наар баар буолаллар дии. Онтон бэйэҥ төрөппүттэриҥ онлайн эрэ көрөллөр буолла да? Или кэлэн көрөөччүлэр дуу? Кэлэн көрөөччүлэр. Ол көрөллөрө маннык эйиэхэ төһө үгэһэр буолар эппиэтинэс курдук. Наоборот, үчүгэй баа. Наоборот, миэхэ хайыыр. Это эппиэтинэс син биир эбиллэр. Син биир эппиэтинэс эбилиннэҕинэ биир өссө күүһүрэҕин наоборот үчүгэй баа буолар. Кисэрбэр барытын серьезно үчүгэйдик кисэбин оннука диэбит курдук. Тан сүбэ сыллаах эмиэ төрдүс буолбутум. Чуть-чуть тиийбэтэ. Былырыын, это былырыын эмиэ сүбэ сыллаахха эмиэ кып-кыранан сиэрэ халта төрдүс буолаабыт. Ол иһин быйыл интэриэһинэй киси күүтэрэ буолла үс хатыҥа. Ата мин көрдөхпүнэ ити хапсаҕайга деген олох эбиллибиккин аабылла. Хапсаҕайга иһин эбиллэ маһым да эбиллэ. Ата син bir көрүҥ айа барыта эбиллэн иһэр маннык тугунан көрдөхпүнэ показателлэринэн көрдөхпүнэ а так ити туохпар тутум тутумум эмиэ эбиллэр дьигинэ. Просто уолаттар эмиэ маннык эбэн иһэллэр ол иһин син биир аллара дьэ курдукпун. Өссө күүскэ эптэхпинэ үстэн үчүгэй буолар буолла. Ити үс сүүмэрдээһини ааһаҕыт дии. Ити кэнниттэн төһө маннык нагрузка барарый? Сүрдээх сылаалаах эбит. Биир өттүнэн эмиэ да үчүгэй опыт эбиллэр буоллаҕа киһиэхэ. Онтон биир өттүнэн эмиэ даҕаны доруобуйаҕа охсуулаах уонна сылаалаах диэханыыбын. А так, мин санаабар, будущем инник буолбатым буолбата эбитэ буоллар диэханыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, то маннык эрдэ маннык үөһээ дьаҥҥа путевкаҕын ылаа онтон маннык постепенно ылан иһэллэр бу маннык төртүнэн биэстинэн путевка биэрэллэрэ быдан үчүгэй аа быдан үчүгэй үчүгэй диэханыыбын. Бултуугун ду? Бултуурбун сөбүлүүбүн аа. Сыл аайы кустуубут, күһүн, саас. Оҕордохпутун кустуурбун сөбүлүүбүн ол иһин. Наар куска сылдьабыт. Кэбээйигэ? Манна доҕотторбун кытта Чурапчыга тахаадьабыт, Хаҥаласка, Тараһаны туттур таска эмиэ тахаадьааччыбыт. Оттон билими көһүннэҕинэ син биир тахсабыт. Мен это гурьер спортсменом. Ты меня кумиром ким буолар? Усейн Болт. Усейн Болт. Оҕордохпуттан хайыгым фанаттыгым. Уонна кини рекордтарын Аллах хайыгым сүгүрүйэбин диэхпин сөп. Ото сахалартан? Сахалартан, сахалартан та ити улахан спортсменнар бар. Улахан спортсменнар барларым почти. Эми барларым премьер оҥостубун, интервьюларын көрөбүн, үөрэтэбин, туох туох үчүгэйдаахтарын барытын маннык бэйэбэр иҥэринэбин, инди курдук эми барларын үөрэтэбин диир курдук. Там бу Якоптыын хас сыллаахтан, 2011 сыллаахтан ахсыс класстан буолар. Осы оскуолалар дэнээҥҥиттэн билсэн хаалааппыт. Тадаха биһи кэнилиин иккиэн Саха сирин сборнайын гар киирэммит Дети Азии международный күрэхтэһиигэ бэлэмнэммиппит, онно тэҥҥэ кыттыбыппыт. Онтон аҕалаан 2012 сыллаахтан биир хоско олорон сбордары ааһан кэнники күрэхтэһэн тах оонньуутугар буоллун, чэпчэки атлетика буоллун, манчаары оонньуулара буоллун, норуоттар оонньуулара буоллун. Доҕордоспут дьоммуттан таххаһым буолла. Холобур, мин өйдөөн көрбүппүнэн дьону кытта уопсай биир тыл булар туохтаах. Биир талаана диэххэ сөп дии. Биир хайа баҕар эйгэттэн буолла. Мен холобур бу Дьаакабы кытта билсэн хаалаабыппар мин Дьаакабынан билсибит холобур табаарыстарым диэн иҥин араас эйгэ барытыгар баар буолла. Холобур сантехника туруорууттан хаалаан там олох музыканнарга тиийэ, там музыка суруйар буолуттар, хоһоон суруйар буолуттар, газовщиктар диэби курдук. Бар дьон кытта бараларын кытта биир тыл булар, онно бараларын кытта баада кэпсэтэр. Онно Өссө биир тугун туга диэн ураты качествота диэн кинэ буоллаҕына ардьаххай үчүгүйдүк били туох оҥорор. Төбөтүнэн токуйдуур. Тут точнее били уроки надо шибко үчүгүйдүк оҥорор. Олор биирдэ оҥорон көрдө, тугар хатаммата, онно туга хатамматын, туга хатамматаҕын били туораттан дьон эппитин буолбакка бэйэтэ хайыыр. Бэйэтигэр вывод оҥостор, түмүк оҥостор. Онно тугу көннөрдөхпүнэ мантыкам үчүгэй буолуон сөбүй диэбит курдук. Ол иһин биһинаар инник көлөһанааччы. Якоб хатаммата, ол ата аныгыскыта хайан да хатанар диэн. Ыстаныы буоллун, засуктаан мистэ, уже токуйдаата, ханна эрэ таҕыстым, киирдим, ханна эрэ биэхпин наада, көҕөртүөхпүн наада. Эбэтэр ыстанан иһэн ханна эрэ хаһыс эрэ ыстан бүдүрүйбүт буоллаҕына, туохтан эрэ сылтаан бүдүрүйдүм, онну көннөрүөхпүн наада диэбит курдук. Ол иһин холобур Яковтун күрэхтэһэ дьаммыт олох тирэх попыткабытыгар дылы киссигэ холобур Яканы билэр этибит. Яков отон кыра сылдьан оҕо сааһыгар отон куруук күлэ-үөрэ сылдьар этэ. Үөрэҕэр олох үчүгэй этэ. Уонна кыра сылдьантан тустан, охсуһан, оонньоон улааппыт киһим буоллаҕа дии. Онно онно бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн туохтаах эбит, характердаах эбит. Спортка иһин биир мин кэннибиттэн куруук эккирэтиһэ сылдьар. Мин иккиэн тэҥҥэ дьарыктан буоллахпыт дии. Онно ол мин кэннибиттэн спортка били оҕону кыра эрдэҕиттэн билэҕин бытта. Эйигин батыһан барда. Миигин батыһан эмиэ тэҥҥэ дьарыктанар этибит. Бокслаһар этибит. Онно олох ытыы-ытыы киирсээччи. Характердааҕа эн дьахайын биллэр этэ. Оны даже били тардынан igen киирсэр этибит. Оны мин кини десятка сылдьар, мин туохха сылдьабын, по первый класска. Ол дьоммут тардынабыт. Мин тоҕуста тардынабын, кини уонна тардына. Такой степени олох куоталаһан оонньуулар. Уонна оттон бэйэтэ ынырык толкуубай өйдөөх, уосунан кыайыыга дьулуурдаах. Үс сүүмэрдээһин диэн бу спортсмеҥҥа ыарахан буоллаҕа дии. Ону оттон хайыыллара буоллар, көннөрөллөрө буоллар. А так бииринэн үчүгэй эрээри биэс тарбах курдук спортсменнаргын бараларын билэҕин буоллаҕа дии бииринэн. Только травмоопасный буолуон сөп буоллаҕа дии. Ачайан хаалыаххын сөп. Сылы быһа дьарыктанан бараҥҥын холобура. Онон эмиэ туохтардаах диэххэ. Оттон бары да үчүгэйдээх, Слава Дьаакынаптар, Дьаакынап Артем даҕаны. Оттон бары үчүгэйдэр. Ону бараларын туох да диэбэппин. Оттон бары оттон ким күүстээх ол кыайа бу түһүлгэ көрдөрүө буоллаҕа дии. Дыгын оонньуутугар оонньууларыгар саамай били утарыта хасыһыылаах киирсиилэр дьэ хапсаҕайбыт уонна мастардыгыт буоллаҕа дии. Онно бу көрүҥнэргэ дьэ хаамай ырҕатар утарылаһааччыларын кинилэртэрий? Ырҕатар де маска саамайтан биллэн турар ким бу Таас Боотур Дьулустаан Нагайбисен тардарар күүстээх баай. Уонна Николай Матаннанов үчүгэй күүскэ тардыһар үчүгэй күүскэ уонна Борис Дюшков эмиэ масчыт буоллаҕа дии эмиэ неудобный баҕайы кисе. Уонна уолаттар бары үчүгэйдэр эн биир туох да үчүгэйдэр. Хапсаайга буоллаҕына, хапсаайдьыттар эмиэ неудобный баҕайы кисэллэр кимнээх Алексей Уваровскай, Артем Дьагына, Алексей Ефимов, биир хапсаайдьыттар бары үчүгэй кисэллэр. Дойдугар бара сылдьааччын ду күрэхтэһиинньимэ? Күрэхтэһиинньэ барааччым. Ата кэлин барбакка сылдьабын суол ис. Ата билин бара сылдьаппын наһаа баҕарабын. Барбатаҕым икки сыл буолла. Хайаан да барыахпын син биир Онно дойдум тарда. Дойдугар маннык анаан-минээн сылдьар иһирдээххин дуу холобура маннык Алаастардаахпын. Алаастарга эмиэ кэрийэммин бэйэм сүрдээҕин уоскуйабын, күүс-сэниэ ылабын, толкуйдуубун, үчүгэй баҕа киһи маннык удаханович гынар тоха алаастарга тиийдэхпин ол иһин олорон толкуйдуур сирдээххин специально сирдээхпин сирбин оппунаһатабын айылаттан көрдөһөбүн биир постоянно күрэхтии иннинэ хайаан да онно тохтор оҥоробун хамаандата халыҥ кулубуонча киһибит там ким эрэ эрдэ дьиэтигэр баран ас астыыр күрэхтэһэ бастыы күн кэннэ кэлэн суунарыгар тараанагар уутун бэлэмниир ким эрэ аһын астыыр ким эрэ аһаабытын кэннэ иһитин сууйар диэбит курдук Оннук хас тыгына буолар? Төрдүс тыгына дуу? Үһүс төрдүс тыгына, но хас тыгына бартыгар барбыт, түһүлгэ да барбыт, түһүлгэ киллэрбэттэр, конечно, били браво быһыытынан иккери киирэрди. Так, онно массаж буоллун, питаниетын өттүгэр буоллун, восстановлениета, кэлиитэ, барыыта, таҥаһын бу холор тиэригэр парковкаттан билэр бахама тиийээни түһүлгэ адлы. Онно холор сумкатын да туппат. Би холобур там сумка тутааччылаахпыт, уу тутааччылаахпыт, уубутун холобур бутылынан дьэ барабыт бутыль тутааччылаахпыт. Анин бу та телевизорга көстөрө болу биликкине холобур туох булла дии. Бирчин айсбергер курдук була. Якоб бар, там икки табаарыстаах, но кэннигэр буолла холобур бииргэ төрөөбүттэрэ, табаарыстара, там бииргэ үөрэммит уолаттара, бары холобур хамаанда улахан. Уонча сүүрбэччэ киһи. Хайдах сынньалаҥы ордороҕунуй? Хайдах сынньанаргын? Сынньанарбын дьэ. Оттон основном семьябын кытта сынньанарбын основном. Семьябын кытта айылҕаҕа таххабыт, киинэ көрөбүт, концертка сылдьабыт, музейдарга сылдьабыт, инник курдук. Основном ону булааччы. Кэргэниҥ хантах дьарый туулалири түөллэрий Кэргэним булла Дмитриева Анна Ивановна туохтан Сунтаар Сунтаар бэйдиттэн сылдьар. Кини буллаана Алмаз Аргенбааҥҥа үлэлиир. Таблин декрекка оҕобут икки сааһын толорааччы. Мааны кыыс оҕолоохпут. Икки сааһын быта тура толуктаах. Оттон бэйэҕэр маннык чугас туттар өс хоһооно дуу, ох тыл дуу бар да? Бэргэн этии диэн курдук. Баҕалаах баҕанааттар диэн тугу сүрдээҕин туттабын. Эмиэ баҕалаах киһи ханна баҕар тиийэр, хайдах баҕар способ булан син биир хайыыр диэн курдук ол иһин постоянно туттабын. Кинигэлэри төһө ааҕаҕыный? Ханнык кинигэни аахпыккын бүтэһигин? Кинигэлэри ааҕарбын сөбүлүүбүн аһа. Свободный кэммэр син биир ааҕабын. Ол курдук билигин кими ааҕа Отец диэн Хабиб папатын туһунан үчүгэй баар кинигэ бар. Ол бу арааһынай доктор воспитание туһунан кэпсиир, развитие уонна бизнес туһунан маннык барытын хайаан үчүгэй баар кинигэ. Ааҕарга сүбэлиибин. Тыгын Дархан ааҕар эмиэ үчүгэй баар кинигэтэ. Кинини эмиэ сүбэлиэм этэ. Кинини эмиэ ааҕыҥ диэме. Ото киинэ көрөҕүн дуу? Ханнык хайдах киинэлэри сөбүлээн көрөҕүн? Киинэни буолла тохтору сөбүлүүбүн. Основном биографическай кинилэри. Уонна основан на реальных событиях. В основном никуда кине. Уонна кыратык фантастика көрөрбүн сөбүлүүбүн. Бу Дыгын оонньууларыгар киирсэр уолаттаргыттан хаамай чугастыы билсэр уолаттарыҥ кимнээхтэрий? Ото биир барыларын кытта кэлэ бара кэстэбит, биир барыларын кытта доҕордоһобут. А так основном Артем Дьяконовтааһын кытта кэбээлэрбит кэбээлэрбит кытта Алексей Уваровскайдары биир оҕордохпуттан кэсэппит хайаабыппынан чугастык доҕордоһобут. Урукку устаныктары көрөр этиҥ дуу? Ити кимнээх? Виталий Васильев, Юрий Гаврильев, Сергей Кривошапкин. Син биир олору көрөн улааттаҕым дии. Ол иһин биир үлэри Егор Филиппов. Егор Филиппов, Иван Пестряков. Биир ити атаҕын ютубер саамай чулуу уолаттар буолтара. Ол иһин хайыыр этибит, техникаларын иһин барытын үөрэтэр этибит. Кинилэри хайдах ыстаныахтаахпытын, хайдах техника оҥороллорун. Ол иһин постоянно көрүстэхпитинэ сүбэ-амалаһа сылдьабыт. Биир хайыыллар. Биһиэхэ сүбэлииллэр аманылар. Оҕордохпут иһин баҕарабын ба киһиэхпин. Мечтайдыыр бэйэбин маннык представляйдаан көрөртүм, маннык киһиэхтээхпин, маннык маннык буоллаҕа маннык буолар инньэ. Бэйэбин оҥорон көрөртүм. Чемпионнарга массыына үрдүү олороллор иннитэ. Оннук бэйэбин представляйдаан көрөртүм наар. Ол иһин бир баҕа санаа баар этэ. А так окончательно иккитинчи сүүрбэкки сыллаахха дыгыны көрөлөрөммун тохтообутум, быһаарыммытым. Уже многоборье дьартынар эппин, онон киирсэр эппин диэн. Кэбээйи мукучута дьэ хапсаайдьыттарынан биллэрди. Оҕо дьон наар киирсэппа. Улус күрэхтэһиитигэр постоянно мукучуга улааччы. Астаака мукучуга ула, ол син биир постоянно баран хапсаҕайдыыр этибит син биир. Оскуолатын телефонер да хапсаҕайдаахпыт. Ол син биир хапсаҕай базата син биир баар. Биир мукучулары кытта киирсэҥҥин хайа син эбиллэҕим син биир. Ханнык спорт көрүҥнэрин сөбүлээн көрөҕүн холобура ынньалаҥ кэмҥэр? Кроме тохти. UFC, боксинг. Бэм UFC-ни көрөрбүн сөбүлүүбүн. Футболу то биирдэм этэ. Чемпионат мира көрөөччүбүн. Онно основном хоккейы көрөөччүбүн. Хоккейы көрөрбүн сөбүлүүбүн. Уонна тустууну көрөбүн. Уонна көҥүл тустууну сэҥээрэн көрөбүн. Көҥүл тустууну сэҥээрэн көрөбүн. Оҕордохпуттан көрөбүн ол син биир. UFC-га сөбүлүүр байыаһын ким? UFC-га та биһиги киви көрөбүн. Хабиб Нургумагомедов. Кини сүрдээх. Та бүппүтэ. А так мен Хабибы доска көрөрдүм. Уонна Конор Макгрегоры фанаттыр этим. Шөйбади киссерин бэйте шөйбади внимание тардар. Бэйэтэ харизматичный еще баа. Оннуга ми хаты канал дии. Ота бэҕэр киирдэххэ бу түһүлгэни кытта били оһорох уолаттар оонньуулар аҕай дии. Түһүлгэттэн энергия күүс ылаллар. Күүс уох ылаллар. Онно эн инникитин маннык туга эбит кэллэриэхин бааран да. Неме практика надо. Киһини бэйэҕэ тутуу кытта контактаһар контактаһар сатыаха наада эбит диэн аалдым. Так син кэлин үөрэнэн эрэбин Тан шөй бааччы сүдатаха хаһытыылара ыһытыылара маннык киһини сүрдээҕин күүс биэрэр эбит диэн аабытым. Ник эмоциятын эмиэ хачайдыы үөрэтиэххэ наада эбит диэн аабытым. Кэлин эмоцияҕа наһаа туттунаҕын диэбиттэр. Бары туох дииллэр дии холобур иккис күн хаҕалымтыа бары хасын барытын охсаа баһаара диэн этэллэр ха бити би холобур эмиэ многоборьены иһин үөрэтэхпи хайадахпыт диэ. Бары ох дииллэр оннуттан тутуммут ханнары таххара бит оллар. Так Яков холобур бу үс отбор өссүн түмүгүнэн бастакы миэстэ таҕыста диэ. Ити холобуру дьон утарар аҕай мен холобур ини наоборот утарбаккабын үчүгэй дии саныыбын, потому что более-менее стабильный результаттаах спортсменнар киирэр буолуохтар эти. Кирдилэр, яка холобур ити үс отбор өссүн түмүгүнэн көрдөххүнэ туох стабильный буолатын бастакы миэстэ инники күҥҥэ таҕыстаҕа диэ. Анна ити хаалбыт көрүҥнэр битиэр холобур тутум диэм этэ мин. Уонна холобур туох охсата. Уонна бар. Туна киһи ол дьарыктана дьарыктанан били дыгын бир туспа түһүлгэ тыыннаах дииллэр. Ол ити холобур кыдьык тухары кыдьык бар. Ол киһи эрдэттэн тохтуйа холобур төһөлөөх ардах дьарыктаах кэлбитин бар ардах түһэн хаалыы Бар хайаан ким эрэ сүүрэн таххыайын билиэп. Онно киһи хайдах туруктаахтан эмэ тутулуктаах буолла. Тоно туох баарбытынан бэлэмнэнэ сылдьар. Уолаттар көмөлөһө өйүү сылдьабыт. То уолаттар буолбакка чисто бара буолла дии. Онто ти командалаахыт ти. Ти командаҕытыгар холобур маннык психолог курдук киһи бар, уйулҕаһыт курдук киһи бар. Миһа холобур оннукпут деген хух тоҕо этэ биһи оннук проблема суох диэн болар бу хамаанда иһигэр. Холобур ол кинини настройкалыыр ду хайыыр ду холобур мин көрөрбүнэн туга суох. А так тохтор бааллар. Улахан убайдарбыт, холобур бу Сибама биэрээччи холобур Дыгын бес төгүллээх кыайыылаах Егор Филиппов. Холобур мята хаанньааччы биһи представительбыт, ми убайбыт болар бу Биир кинилин на связи сылдьаллар. Түбэ амат түнэ холобур кини улахан эппиэр. А так биһи боллаҕына тохпот. Курпа поддержка курдук баабытын эрэ билдирэбит. Ото билиҥҥи тургунан киниэхэ бастыырыгар туох тиийбэт диэн Киниэхэ бастыырыгар билигин тутум эргиирэ тутум эргиирин үчүгэйдик оҥорон наада дии саныыбын. Уонна онно барыта баар дии саныыбын. Бастатан туран этиэхпин баарабын туох бу 2023 уонна 24 сыл холонон көрүү курдук ааста биһиэхэ. Уонна там бу уон алта отон Саха сирин чулуу боотурдарыттан бу үһүс туохха отборга бастакы үс көрүҥ түмүгүнэн буолар буоллаабыта дии. Онно бастаатыбыт. Уонна отон быйыл бэйэтин көрдөрүөн наада. Быраатым. Ханнык көрүҥнэрин эбиэн наада диэн Быйыл тугун тутумун уонна оҕун эбиэн наада үчүгэйдик дьарыктаах. Отон ону тугутунтан туох баарын билигин разбор полета диэбит курдук оҥорбуппут. Онон быйыл кыайбатаҕын кыайыан наада. Ылбатаҕын ылыан наада. Онон үрүҥ тунах ыһыахха кыайыы өрөгөйүн билэргэ бэлэммит. Дьэ бу ыччат дьоҥҥо бэйэҥ саастыылаахтарга сүбэ-амаҥ. Спорду таптаан дьахын баарабын, спордунан дьарыктанан, спордунан эрэ буолбакка, физкультуранан эмиэ эккитин хааҥҥытын сайыннарын дьахын баарабын. Уонна биирдэ бэриллэр олоҕу үчүгэйдик, ситиһиилээхтик олоруохха диэн баҕа санаалаах. Дьэ уонна ыалдьааччыларгар, бэйэҥ чугас дьоҥҥор, аймах бэйэ дьоҥҥор, дьоҥҥор-сэргэҕэр туох диэн махтал тыллар диэн этиҥ Махтаныам этэ бастан туран кэргэммэ, төрөппүттэрбэр, бигэ төрөөбүттэрбэр, доҕотторбор, атастарбар, миэхэ күүс-көмө буолар спонсордарбар, арааһыны улуус главатыгар, нэһилиэгим главатыгар, дойдум дьонугар барыга махтаныам этэ. Онно миэхэ ыалдьар күүс-көмө буолбут дьоҥҥо барыларыгар махтаныам этэ. Онно миэхэ ыалдьар дьоҥҥо эмиэ ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Үс хатыҥҥа эйин. Ээ базайын көрсөхпүт.